Well, ní doubt bin a go bhfuil an stát choras treis cúlú com mór sin. Tá choreisceocht an seo an siúd. Eisceochtaí atá ann de thora brú ó gníomhairí pobail, Gael Scailin agus mar sin dó. Ach lehan bánda, agus na hánta san an bán agur sóisialta tá testáid, i gúrsaí leiis, i gúrsaí taistil, donna hís grúpaí agsúla. Tá gála corcaige cóga láidir cóháite sin chun na pobl Gaeltachta seo a neartú agus níl an stát choras fel láthir déanamh na haibbre sin. Ach is dólim gur córdóing a bheith cuaramach gan a bheith brathneomarcha choistí deonacha agus sin an timní a bheith chormas a faoi cuasaí pleanála teangan. Tá pleanála teanga có cíimseach san ag pobl leochalach bith. Go bhfuil sé égórach fad a bheith géirí gnám áitiúil bheagán airgid agus bheagán acmhaoiní. Pobl Omláán a chláánú mar bhain phobal teanga. Ní thar loig sé. Tá stát de chur féhrú a ríist, agus is féidir go dar loig ach beála beartaigh níos radicúla ná mar a